Assalamualaikum guru, bagaimana tata cara jamak takdim atau takhir? Sebelum ulun jawab, ini perlu jawaban nang terperinci lah, supaya jangan salah paham. Dalam jamak dan kasar itu ada ngarannya jamak, ada ngarannya kasar, ada ngarannya jamak dan kasar. Kena jamak ini pulang ada takdim, ada takhir. Ini ulun jelaskan satu-satu. Nang ngaran jamak itu adalah menggabungkan waktu salat. Waktu salatnya digabung. Nang boleh dijamak itu hanya dua, zuhur dan asar, maghrib dan isya. Selain daripada itu kada boleh. Asar dan maghrib kada boleh digabung. Isya dan subuh kada boleh digabung. Subuh dan zuhur kada boleh digabung. Yang boleh digabung hanya zuhur dan asar, maghrib dan isya, itu aja. Nah, itu ngarannya menggabung, itu ngarannya jamak. Nah, kapan menggabungnya itu? Amunnya menggabungnya di waktu zuhur, sembahyang zuhur ampat rakaat, kemudian salam, kemudian sembahyang asar ampat rakaat, kemudian salam. Itu ngarannya jamak takdim. Takdim itu artinya jamak bedahulu. Kenanya sampai waktu asar kada perlu lagi sembahyang asar karena sudah waktunya itu digabungnya atau digesernya kepada waktu zuhur. Amunnya digawinya di waktu asar, waktu asar itu panjang lah. Mulai 3:30 misalnya sampai sebelum maghrib. Jam berapakah inya menggawinya? Jam 5 misalnya atau jam 4. Digawinya sembahyang zuhur ampat rakaat, salam. Kemudian digawinya sembahyang asar ampat rakaat, salam. Nah, itu menggawinya di waktu asar. Zuhur kada besumbahyangan. Tapi di waktu zuhur tadi inya beniat, kena aku menggawi asar, menggawi zuhur ini di waktu asar, menjamak aja. Nah, wajib tuh niatnya tuh. Niatnya di waktu zuhur tadi, entah 5 menit sebelum masuk waktu asar atau waktu mulai masuk waktu zuhur jam 12:30 misalnya, di antara rentang waktu itu inya beniat, aku kena salat zuhurnya di waktu asar. Kada sumbahyang yang zuhur. Waktu asar sumbahyang ya. Nah, digawinya sumbahyang zuhur ampat rakaat, digawinya asar ampat rakaat. Itu ngarannya jamak takhir, jamak yang didudiakan, menggawinya bedudi di waktu asar. Kaya apa niatnya? Niatnya nang kaya biasa aja, sahaja aku sembahyang zuhur menjamak dengan asar karena Allah Ta'ala. Sahaja aku sembahyang asar menjamak dengan zuhur karena Allah Ta'ala. Kaya itu aja. Tapi buati wajibnya lah atau fardunya. Sahaja aku sembahyang fardu zuhur menjamak dengan asar fardu karena Allah Ta'ala. Sahaja aku sembahyang fardu asar menjamak dengan zuhur karena Allah Ta'ala. Nah, itu niatnya. Dan niat itu di dalam hati. Yang di waktu asar tadi tuh, nang mana nang didahulukan, zuhur dulu kah, asar dulu kah? Boleh aja, zuhur bedahulu boleh, asar bedahulu boleh. Tabulak balik kada apa-apa. Tapi amunnya nang manggawinya di waktu zuhur, kada boleh asar bedahulu, zuhur bedahulu. Sama maghrib isya kaya itu jua. Maghrib isya digawi di waktu maghrib. Kerjakan maghrib tiga rakaat, kerjakan isya empat rakaat, salam di waktu maghrib, ngarannya jamak takdim. Amunnya inya manggawi diakhirkan ke waktu isya, waktu isya tu panjang sampai subuh. Misalnya inya waktunya di perjalanan, uyuh. Boleh inya sembahyang jam 12 malam misalnya. Lalu jam 12 malam itu digawinya maghrib tiga rakaat, digawinya isya ampat rakaat. Itu ngarannya jamak takhir. Atau misalnya di waktu isya tadi, waktu masih hanyar mulai masuk waktu isya jam 8 misalnya. Digawinya maghrib tiga rakaat, digawinya isya tiga rakaat. Boleh tapaling. Digawinya isya bedahulu, hanyar maghrib boleh. Nang abdalnya memang nang ampun waktu lah, artinya nang isya bedahulu, hanyar digawinya maghrib. Dan rakaatnya tetap tiga rakaat maghrib, ampat rakaat isya. Itu ngarannya jamak, jamak wara aja. Niatnya kaya apa? Kaya tadi pian putar videonya tadi dari awal. Itu ngarannya jamak aja, jamak tanpa kasar. Apa syaratnya orang boleh menjamak ini? Syaratnya inya pertama, amunnya inya garing, boleh inya jamak. Tapi kada boleh mangkasar. Atau nang kadua, di perjalanan, musafir. Musafirnya itu jarak perjalanannya hanya satu marhalah, yaitu sekitar 40 kilometer. Mulai Banjar itu ke Martapura tu 40 kilometer. Boleh inya menjamak, tapi kada boleh mangkasar. Selesai dah pembicaraan jamak. Nah, ada pulang nang kadua, yaitu kasar. Kasar. Kasar ini artinya maringkas sembahyang, memperpendek sembahyang nang asalnya ampat rakaat jadi dua rakaat. Zuhur ampat rakaat jadi dua rakaat aja, digawinya di waktu zuhur. Dan inilah syaratnya hanya satu, yaitu perjalanan dua marhalah. Munnya perjalanan jadi dua marhalah, tujuan perjalanannya nang dimaksud tu lah. Tujuan perjalanannya, bukan jarak tempuhnya. Apa maksud ulun nang kaya itu? Ada orang misalnya bulang bulik, bulang bulik di satu tempat. Kalau diukur-ukur itu inya ribuan kilometer. Baputar-putar di bundaran Banjarbaru situ. Lamunnya dihitung-hitung itu ribuan kilometer, tapi itu kada dihitung. Yang dihitung dari bundaran sana ke sana paling 10 meter aja, paling 50 meter aja. Yang dihitung tuh jarak tempuhnya, jarak perjalanannya, jarak tujuannya. Cen ke Batulicin tu jarak tujuannya sekitar 300 kilometer. Itu yang dimaksud. Bukan nang bulak-balik, bulak-balik, kuliling-kuliling, bukan itu. Nah, amun jarak tujuannya itu sekitar lebih daripada dua marhalah, yaitu lebih daripada 80 kilometer, maka inya boleh menjamak. Nah, artinya masuk waktu, boleh mengkasar lah. Salah tadi. Boleh mengkasar. Masuk waktu zuhur, sembahyang zuhurnya dua rakaat. Kena masuk waktu asar, sembahyang pulang asar dua rakaat. Bolehlah, boleh. Kalau perjalanan. Dan kada boleh di waktu sakit. Nang di waktu sakit tadi tuh hanya untuk jamak aja tanpa kasar. Ada ini ngarannya kasar tanpa jamak. Jadi masuk waktu zuhur dua rakaat gawinya, masuk waktu asar dua rakaat gawinya, masuk waktu maghrib kada kawa dikasar maghrib. Tetap maghrib itu tiga rakaat. Masuk waktu isya digawinya isya dua rakaat. Itu ngarannya kasar wara aja, kada menjamak. Nang ketiga ada nang ngarannya jamak dan kasar. Jamak dan kasar ini syaratnya sama kaya orang kasar wara aja, yaitu jarak perjalanan atau jarak tujuan perjalanan itu sekitar dua marhalah. Dua marhalah itu sekitar 80 kilometer. Bolehnya jamak dan kasar. Masuk waktu zuhur, gawinya zuhur dua rakaat, langsung bediri pulang gawinya asar dua rakaat. Ngarannya jamak dan kasar. Kayapa niatnya? Sahajaku sembahyang zuhur, menjamak dan mengkasar. Kaitu gin. Sahajaku sembahyang asar, mengkasar dan menjamak dengan zuhur. Sama aja, kaitu aja niatnya. Nah, itulah. Kemudian apakah boleh inya satu salat itu tam, umpat urang bejemaah, misalnya sembahyang Jumat, misalnya hari Jumat, sembahyang Jumat inya dua rakaat, umpat urang. Memang sembahyang Jumat kada kawa sorangan, umpat urang bejemaah. Lalu urang salam, inya jangan bewirid. Inya langsung bediri, kerjakan asar dua rakaat. Jadi inya sembahyang Jumatnya tam, kemudian sembahyang asarnya jamak dan kasar. Atau kaya ini, misalnya umpat bejemaah zuhur ampat rakaat, salam urang, salam jua pian. Urang bawirid, pian bangkit, kerjakan asar dua rakaat. Jamak dan kasar. Begitu jua sebaliknya. Misalnya di waktu asar, zuhur tadi sudah kada sumbahyang karena memang sudah berniat menggawi zuhur di waktu asar. Sampai waktu asar, umpat bejemaah lawan urang. Tuntung salam, urang bawirid, pian bediri, kerjakan zuhur dua rakaat, menjamak dan mengkasar. Maghrib dan isya kaitu jua. Sama aja niatnya. Kanapa sebabnya jadi beda-beda? Ya karena beda salatnya. Munnya sumbahyang maghrib, sahajaku sumbahyang maghrib, menjamak dan mengkasar. Munnya sumbahyang isya, sahajaku sumbahyang isya, menjamak dan mengkasar. Atau dibalik, mengkasar dan menjamak. Sama aja. Dibuatilah takdim takhirnya, munnya handak dibuati silahkan. Cuma munnya ngalih kada usah gin. Ringkas-ringkas saja niat tu supaya jangan terlalu sulit. Amunnya nang usallinya pang jar, usallinya pian carii surang aja gin. Ulun malas maanuakan usalli-usallinya tu. Nya kada wajib jua itu, sunat aja. Munnya handak, hapali surang, cari bukunya kena. Wallahu a'lam.